conta Vilenica í Slóveníu. Ég les þau ljóð sem þið báðu mig að lesa en ég les ekki það hérna fymta eða sjötta í röðinni því ég les það aldrei upp átt. Og nú hefst lesturinn. Lífið draumur. Regn klæði gluggan vor nálgast lýðveldið. Ég fer líkamann röndótt akri sem móði minn plægði og faði minn sáði í. Vakan hefur öðruvísi áferð en voðin sem ég ferðast á niður fjallið. Ég geng fyrir hort grænt hús verðu gult. Lotningafull brjóst tæmist, koss breytist í nýf. Maður slær yxinni á vökuna, annar skattlegur súrefnis á þriðji veiðir fisk, sá fjórði selur fangið. Best að hlæja hærra að spegilmyndin enn í gær og enn hærra næsta dag. Dætur mínar varðar sólargeislum plæja og sá í drauminn. Synir mínir varðir sólargeislum plæja og sá í drauminn. Dagur snjóar svo rignir. Vetra teppin falla niður á svölunum. Lífið draumur. Martröð. Í landinu hafa íbúarnar ekki efna á fingurum. Kliftir af við fæðingum með viðhöfn. Kaffa og kökur á eftir safnið urðað. Krossömið mynd á púða. Skurð grafa ofan á fingrafjalli. Á götunum heyrist ekki fótatakið. Þruskið stillt á þögn, öskur stillt á þögn, næturóp konu sultað, án ummerkja opnast hurð og lokast gluggi. Krossu með að púða, api á trampolíni, köttur á skíðum, hundur á skautum, barðlamb, röndótt, magnilglas, blóm. Dagsbirtan strókar út líðin, regnið byður afsökun áður en það fellur, krossu með að púða, sjúkrabill, broskall, öll, broskall, vík. Krakkarnir þræða varirnar saman með nál og tvinna og syngja saman í draumkór. Svitaperlur kórstjórnandans leika nóturnar, lóa klappið líkist fossi. Foss. Krossum eða púða. Foss. Tungurnar sleikja saltið af rúðunum, hannyrðir eru yðgar annar staðars, herskip flytja peysur og sokka. Til landsins. Það förum við aftar í þessa bók sem heitir Kóngulær í sýningagluggum. Og ég vil leita ljóð sem heitir Minnisflís. Og undan því kemur ljóð vers. Í lófanum liggur dáið orð, mjúkt eins og andvarinn og rósin út í porti. Og jafn heitt nýkulnu eldi og ný orpnu eggi. Orðið færði mér eitt lamp og grænan tvinna. Rödd þín færi mér vissum að ég búi á öðrum stað. Þegar varðinnar snerta eirað, ferðast ég örug. Minnisflís. Moldin geymir orð sem ólíkt mér þekkja vitina tíman. Hinnar ólíku árstíðir. Þau stinga sér upp úr jörðinni í þessari bók. Sofa í öðrum. Tíminn naumur. Mér ber að huga moldinni sem ég búin til úr. Bregðast við éljum, sólskinni, regni. Og þá ljóðið hlátur úr þessari bók. Hlátur. Himinninn opnar munninn og gleypir ský. Ský, ský, ský. Ó, himinninn sannarlega svangur og hlær milli bita tannlaust. Ég leggst á jörðina. Og hlær með himninu. Hlátur.